So, 1 minit. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah. Sana. Boleh buat? Astaghfirullahaladzim. La ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astaghfirullahaladzim. La ilaha illa huwal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, tuan-tuan yang mulia, sudah pasti pertama dan selamanya kita merafakkan rasa syukur, rasa terima kasih kita yang tidak terhingga kepada Zat yang Maha Agung, Zat yang Maha Baik, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang telah memberi nikmat kepada kita begitu banyak, daripada kita kecil sampailah kita meninggal dunia, bahkan nikmat-nikmat sebelum kita lahir lagi tidak terhitung, sebagaimana yang Allah SWT sebut di dalam Al-Quran, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Jika kamu hitung nikmat yang aku berikan kepada kamu, pasti kamu tidak mampu untuk menghitungnya. Lebih-lebih lagi nikmat iman, nikmat Islam. Ini adalah nikmat yang paling agung, paling besar sekali, mengatasi nikmat adanya seorang ayah, ada seorang ibu. Nikmat yang paling agung adalah nikmat iman, nikmat Islam. Kenapa nikmat iman Islam ini begitu agung? Sebab syarat untuk mendapat kebahagiaan, kenikmatan pada satu kehidupan yang kekal abadi, kehidupan yang begitu panjang, iaitu kehidupan akhirat, hanyalah iman. Sebab tu tuan-tuan dan saya, kalau kita belajar ni jangan pelik. Orang kafir dia dapat nikmat lebih hebat kadang-kadang. Kita tengok rumahnya hebat, anak-anaknya hebat, kasih sayang dengan keluarganya hebat. Sebab untuk dapat nikmat dekat dunia, syaratnya bukan iman. Syaratnya bukan iman. Itu kita kena faham. Syarat untuk mendapat kenikmatan dekat dunia bukan iman. Siapa yang usaha Allah bagi. Itu sunnatullah, kehidupan dekat dunia. Tapi untuk mendapat nikmat dekat akhirat, syaratnya mesti iman. Tak ada iman tak dapat. Sebab itu iman ni sangat-sangat berharga. Kita kena jaga. Sebab apa? Kenikmatan dekat akhirat sifatnya abadan abada, khalidi nafiha, kekal. Tapi nikmat dekat dunia yang tidak syaratnya bukan iman, itu sifatnya sementara. Jangankan nikmat itu sementara, dunia ini pun akan musnah. Sebab itu tuan-tuan yang dimuliakan oleh Allah, kadang-kadang kita salah faham yang Allah SWT kata orang yang beriman ini akan diberikan kebahagiaan, bukan kaya. Sebab itu kadang-kadang kita salah faham. Bila kita semayang, kenapa aku tak kaya-kaya? Allah tak pernah janji pun dalam Al-Quran, kalau kita taat pada perintah dia, Allah akan bagi kita kaya, Allah akan bagi kita senang. Tak ada satu ayat pun dalam Quran Allah janji demikian. Yang Allah kata dalam Quran, kalau kamu taat pada perintah aku akan jadikan kehidupan kamu bagus. Baik dalam perkataan hasanah, baik dalam perkataan thayyibah. Sebagai contoh, kita ambil ayat apa? Kata Allah SWT dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitan.
Man 'amila salihan min dzakarin aw unsa fahuwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Aku akan beri kepada kamu kehidupan yang baik. Allah tak pernah janji aku akan jadikan kamu kaya. Tak ada. Kehidupan yang baik. Sebab tu kadang-kadang kaya tak semestinya baik. Tak semestinya baik. Mungkin kalau Allah bagi kaya kepada seseorang itu, dia sombong. Akhirnya bila dia sombong, dia akan masuk neraka. Allah tak bagi. Faham tak maksudnya? Kena faham itu, supaya kita tidak salah faham dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, sebab tu tuan-tuan, iman ini sangat-sangat berharga. Benda yang sangat bernilai di sisi ataupun dalam diri tuan-tuan adalah iman. Yakin, percayanya kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang rukun iman itulah. Sebab tu orang yang beriman bukan hafal rukun iman. Maaf cakap, kalau hafal rukun iman, maaf, acong pun boleh hafal. Tidak. Rukun iman yang 6 itu kita kena yakin. Yakin dengan Allah, percaya dengan Allah. Jangan sampai iman kita ini batal. Wal'iyazubillah. Wal'iyazubillah. Adakah iman kita boleh batal? Boleh. Sebagai contoh, Covid ini. Sebagai contoh, Allah ni zalim lah. Batal iman tuan. Batal iman. Kita tidak mengesakan Allah. Kita kaitkan Allah dengan sifat-sifat yang tidak selayaknya bagi Allah. Iman kita boleh batal. Kena mengucap balik. Kena mengucap balik. Sebab tu kita kena faham betul-betul. Sebab tu kita kena hadiri kuliah. Kadang-kadang benda-benda yang dunia pun kita jaga. Ini kan pula benda iman, benda yang paling bernilai. Takkan kita tak perlu jaga. Sebab tu kita kena jaga sungguh-sungguh. Baik berkaitan dengan rukun iman tu lah, baik berkaitan dengan Allah. Jangan pernah kita mengatakan ataupun perbuatan kita menidakkan keesaan Allah. Beriman dengan Rasul, kita kena beriman seluruh Rasul. Satu orang pun tak boleh terkecuali. Tak boleh aku beriman kepada seluruh Nabi kecuali Nabi Nuh AS. Wal'iyazubillah. Terkeluar iman kita, batal iman kita. Adakah ayat Quran yang Allah SWT katakan kita je rasa kita beriman, tapi sebenarnya di sisi Allah kita bukan orang beriman? Ada? Ayat yang selalu kita baca dalam surah Al-Baqarah, betul? Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Sebahagian manusia mengatakan dia beriman kepada aku dan hari akhirat. Wa ma hum bimu'minin, tapi sebenarnya dia bukanlah orang yang beriman. Sebab tu ayah-ayah, abang-abang, adik-adik, sahabat-sahabat yang sangat saya muliakan, sebab tu benda-benda dan begitulah selebihnya. Kena yakin percaya kepada Rasul, kena yakin kepada malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan bercakap kepada malaikat dengan perkara-perkara yang tidak selayaknya bagi malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Boleh batal iman kita, boleh batal. Begitu juga berkaitan dengan Al-Quran. Jangan pernah mengatakan Al-Quran, hukum hakam di dalamnya tidak relevan sama sekali. Boleh gugur iman kita, boleh terbatal iman kita. Wal'iyazubillah. Dan begitulah seluruhnya qada dan qadar, ketentuan Allah. Sebab tu kita orang beriman, kita kena redha apa yang Allah titipkan kepada kita. Covid dan sebagainya, kita kena yakin kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ni bukan sifatnya zalim. Tidak. Pasti ada kebaikan di sebalik ini. Kita yakin. Sama ada kita tahu ataupun tak tahu, itu belakang cerita. Sebab tu tuan, yakin bukan ilmu. Yakin bukan ilmu. Kalau nak tunggu ilmu baru kita nak yakin, pitam lah kita ni. Pitam. Okey, sebagai contoh. Kalau tuan-tuan, kalau kita katalah udah terbukti baru aku yakin. Habis tuan, adanya alam kubur, siapa boleh buktikan adanya alam kubur? Cuba bayang. Tolong. Siapa yang boleh buktikan kepada kita, ustaz ke, ulama ke, boleh tak buktikan kepada kita adanya alam barzakh? Boleh? Tak boleh. Tapi kita tetap yakin. Sebab itu yakin ni tidak semestinya memerlukan ilmu. Apa juga yang disebut dalam Quran dan hadis, kita tetap yakin walaupun bercanggah dengan ilmu. Sebab tu iman ni kita kena jaga betul-betul tuan. Sebab segala kenikmatan yang tuan-tuan tahu
yang Allah cerita dalam Al-Quran dan hadis Nabi SAW, syaratnya mesti iman. Sebab tu kalau kita baca ayat Quran, orang cerita masuk syurga tu, orang yang melakukan amal soleh mesti didahului dengan kalimah iman. Wa basyiril ladzina amanu wa 'amilus solihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Kalau cerita pasal ayat istiqamah, mesti didahului dengan iman. Innal ladzina qalu rabbuna Allah, sesungguhnya orang yang mengatakan Tuhan kami ialah Allah, iman, thumma istaqamu, kemudian diistiqamah, fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Hari ini kalau kita sedekah, kita tidak ada iman, sedekah kita itu Allah sebut dalam Al-Quran haba'an manthura, sebagaimana debu yang berterbangan, tak ada nilainya, tak ada nilai. Tapi dengan adanya iman, seringgit pun yang kita infakkan akan dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu tuan-tuan, sambutlah iman, keimanan daripada Allah Subhanahu Wa Taala ni dengan penuh kebahagiaan dan jaga sungguh-sungguh. Jangan sampai kadang-kadang sama ada sedar ataupun tidak, kita bimbang iman kita boleh batal. Wa'iyyazubillah. Itu yang pertamanya lah. Sebab tu tuan-tuan, begitu juga jaga. Jangan disebabkan perbuatan kita, jangan disebabkan kata-kata kita boleh membuatkan batalnya iman. Kalau kita tak ada iman, memang tidak ada nilaian di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak kita dah buat perumpamaan. Contoh kertas dengan kertas wang ringgit kita. Kedua-duanya kertas. Kedua-duanya kertas. A4 ni pun kertas. Wang ringgit dalam kocek kita RM10, RM20, RM30 juga kertas. Juga kertas. Tetapi kenapa kertas dalam wallet kita itu berharga? Kenapa kertas ini tidak ada harga? Boleh kita ponyok-ponyok letak tong sampah. Sebab nilai. Nilai yang ada itu. Begitu juga dengan kita. Tubuh badan kita ni sama je. Orang kafir ke orang tak kafir sama. Bahkan maaf cakap, mungkin orang yang syirik kepada Allah lagi handsome tubuhnya. Tetapi yang membuatkan kita berharga di sisi Allah sebab ada nilai tersebut. Apa nilai tersebut? Iman. Sebab tu tuan-tuan, ayah-ayah termasuk saya sendirilah, bukan nak mengajar, ini peringatan. Mudah-mudahan kita sama-sama jaga iman. Jangan sampai terbatal. Itu yang pertama. Yang keduanya tuan, ringkas tuan-tuan pun tahu, Nabi pun sebut, hadis riwayat Bukhari pun maklum, dalam hadis riwayat Bukhari Kitabul Iman, macam mana kita nak jaga iman. Nabi dah bagi tahu pada kita, iman kita ini akan bertambah dengan melakukan ketaatan. Iman kita ini kurang disebabkan kita melakukan maksiat. Sebab tu hari ini apa juga mungkin kita susah semayang, mungkin kita susah untuk sedekah, berat dan sebagainya. Mungkin ada maksiat-maksiat yang kita lakukan. Mungkin kita pentingkan dunia daripada akhirat. Dan mungkin ada maksiat-maksiat yang lain. Akhirnya iman kita turun. So bila kita iman turun, kita susah nak melakukan ibadah. Sebab tu tuan-tuan, dalam dua perkara lah berkaitan dengan iman, saya pun tak ada rancang, cuma Allah SWT detikkan hati saya untuk cerita satu perkara yang besar ini, sekadar peringatan untuk kita bersama. Mudah-mudahan pertamanya kita tidak terbatal iman kita. Jangan kita rasa kita beriman, tapi hakikatnya di sisi Allah kita tidak beriman. Wala'iyyazubillah. Sebab pengiktirafan yang paling penting bukan kerajaan Malaysia. Pengiktirafan yang paling penting kita beriman ataupun tidak adalah pengiktirafan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, macam mana nak jaga iman, kita semua dah dibagi tahu oleh Nabi kita yang mulia, Nabi kita yang agung. Banyak-banyakkan amal soleh, banyakkan baca Quran, banyakkan bersedekah, banyakkan zikir, iman kita akan naik. Bila kita iman naik, mudah untuk kita melakukan seluruh ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan meninggalkan perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Seterusnya yang ketiga, ayah-ayah, abang yang sangat saya hormati, yang sangat saya kasihi, suka saya selalu ulang di mana pun, kurang lebih 5 minit sebelum kita habis tazkirah, selalu kita ingatkan tentang rukun khutbah. Sebab kita hadir iaitu untuk mendengar khutbah pada hari Jumaat,
suka untuk kita ingatkan berkaitan dengan 5 rukun khutbah. Sebab selalunya lah, kadang-kadang ini mungkin waktu kita muda-muda, kecil-kecil dulu, kita sekadar dengar, lepas tu balik. Dengar, balik. Kita tidak dapat ambil iktibar daripada apa yang khatib sebut. Pertama, kita maklum rukun khutbah tu ada 5. Ini saya ulang. Ini pun dekat sini pun saya dah ulang 2-3 kali. Sebab tu di akhir saya suka ulang benda yang sama. Pertama, khatib selalu mengingatkan kita berkaitan dengan Alhamdulillah. Itu kalimah pendeknya. Kalau cerita panjangnya, kalau kita boleh cakap bahasa kita lah, koma ni dah bersyukur ke kepada Allah? Koma ni dah bersyukur tak kepada Allah? Kalau khatib boleh cakap begitulah. Tapi asalnya Alhamdulillah. Tuan-tuan datang masjid ni, mungkin naik kenderaan, mungkin naik kereta, mungkin naik motor, mungkin berjalan kaki. Tuan-tuan pergi kerja kan, pagi tadi keluar. Kadang-kadang sampainya tempat kerja, kita tidak pun menyebut Alhamdulillah. Lupa kita kepada Allah yang menjaga kita. Dalam perjalanan pergi ni, sekarang secara umumnya lah, mungkin tuan-tuan balik kerja sampai maghrib, sampai asar. Siapa yang jaga tuan-tuan sambil perjalanan tu? Allah. Macam-macam bahaya boleh datang. Tengok kan yang kes baru yang viral, yang apa, batu jatuh, apa yang daripada apa, yang buat tu kan. Macam-macam. Jutaan bahaya yang boleh berlaku di sisi kita. Tetapi kadang-kadang bila kita dah selesai, sampai selamat, tak kisahlah bercuti ke, balik kampung ke dan sebagainya, kadang-kadang kita lupa untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, yakinlah, orang yang tidak bersyukur kepada Allah, maka dia akan gagal di akhirat Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tuan-tuan baca apa juga sifat para nabi, orang-orang yang soleh sebelum daripada kita, yang Allah cerita mereka berjaya di sisi Allah, mereka wajib ada sifat ini, iaitu syukur kepada Allah. Di antara banyak dalam surah, Allah SWT sebut Nabi Ibrahim AS, seorang hamba yang bersyukur. Allah SWT sebut Nabi Nuh AS dalam surah Al-Isra, dzurriyyatan man hamalna ma'a Nuh innahu kana 'abdan syakura, kata Allah SWT. Sebab tu pertama, apa yang khatib ingatkan, Alhamdulillah, dia punya cerita panjang dia, jangan lupa untuk syukur kepada Allah. Hari ni tuan-tuan ada anak, hari ni tuan-tuan ada pasangan, kasih sayang dengan anak, kasih sayang dengan pasangan, kasih sayang dengan cucu, semuanya nikmat diberikan oleh Allah. Sehingga kan pada tengah hari ini, saya dan tuan-tuan, kita dapat bersujud kepada Allah, berzikir, sembahyang sunat dan baca Quran, semuanya nikmat daripada Allah. Allah yang tolong. Kalau Allah tak tolong, menerap kita ni masing-masing di rumah, menerap kita ni. Yang kedua, apa khatib selalu ingatkan kepada kita? Selawat ke atas Nabi. Sebab tu khatib ni mengingatkan kita semua, jangan lupa selawat ke atas Nabi. Jangan lupa kenal Nabi kamu. Kata Nabi SAW, sebagaimana kita maklum, diwakilkan oleh Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, dan kalau kita tidak sayang kepada Allah dan Rasul, iman kita belum sempurna. Tuan-tuan kena kenal Nabi kita. Kita seraya semua kena kenal Nabi kita, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai orang lain kita kenal, tapi Nabi kita yang mulia kita tidak mengenalinya. Dah asal ni? 2 minit lagi? 2 saat? 2 saat? 2 minit. Baik. Okey. Itu yang kedua. Yang ketiga, mesti sepotong ayat dibaca. Kan? Yang difahami lah. Khatib mesti baca. Sekurang-kurangnya satu. Satu nak bagi tahu kepada tuan-tuan dan saya macam mana hubungan kita dengan Al-Quran. Macam mana hubungan tuan-tuan dengan Quran? Macam mana hubungan saya dengan Quran? Saya laju sikit. Yang keempat, wasiat takwa. Takut kepada Allah. Iaitu apa? Takut untuk meninggalkan perkara yang disuruh oleh Allah, takut untuk meninggalkan perkara yang disuruh oleh Allah, takut untuk melaksanakan perkara yang dilarang oleh Allah, dan yang terakhir, mendoakan seluruh orang Islam. Itu rukun. Nak bagi tahu tuan-tuan, jangan doa kita dekat masjidnya, tetapi bila di luar kita mencaci maki orang
Islam. Wal a'yazu billah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.